Ngo ibiciro biraduga, abandi ngo inzara. None bicaye bagomba barye gute? Je none nk'ubu ko ndiko ndabikora, abandi amahera aho kuyaja kuyakoresha mwene ibi bajana mu kabare, bajana mu bahabara, bakora ibitagira mvura. Aha n'akarorero kugira ngo ndabereke, ntushobora kuzorya wicaye. Inzara nimwe aba mushaka kuzorya mwicaye, inzara iracariho. Nituba twese dushaka kuba abashoferi, dushaka kuba abanyabiro, dushaka kuba abakarani, dushaka kuba abanyonga amakinga n'amapikipiki, tuzosoroma ipikipiki tuyige, ibihera muzobigira mu mufuko, mugabo buriyo mubijana. None umuntu ariko arabira ivyo ariko arakora, muvuze ngo ace bibaha kuri gusa, kuko inamwe mutojamwo. Nsaba yuko Abarundi bose tukora amaboko mu mpuzu. Nta muntu n'umwe adafise ruguru iwabo yaja ava. Naragize iperereza ritoyi mu gisagara ca Bujumbura, nasanze abo batavuye ruguru bari kurushi. Nuvuga umwe wese arafise iyo yavuye, kandi hari amatongo, hari ivyatsi bitaribwa. Duga murabe, ugiye mu Mugamba, genda hariya za Kumoso, ugende za Cankuzo, musanga ari amashamba gusa. Mugabo twaje tuvuga ngo ivyo kurya birazimvye. Genda musoroma arya amashamba ndari. Erega abantu mumenye ko muguma mugwiza abantu, iminwa iguma iba myinshi, irya niyikora rero ibirondera nibe myinshi. Isi ndimwa tuyagure kuko iracariho. Ntihagire umuntu azovuga ngo mu Burundi ntihagutse. Haragutse, ni ukubera tutaramenya kwitunganya mu bikorwa. Nagira ndakubwire, ibiciro usanga uvuga yuko nk'ubu ndiko ndabira ivyuya ngo amvyuka nzoce ntanga umuceri ku buntu, aho nibuveko bose nibawimbure, nzobashira ku buntu, hanyuma nanje umwe wese naza aramenya ubucuruza. Rero je nk'ubu ni business ndiko ndagira agriculture, sinzowitaga ku buntu. Uwundi nawe nakore, uwundi akore, uwundi akore, uwundi akore, uwundi akore, kugira iminwa irya izironke ivyo irya. Nayo ahandi tutarimye tuzoza kubisumira hanze. Kandi aha muvuga ko bizimvye, mwokwicara mwese tuzobisumira hanze. Nzoraba amadolari muyakura, muramufise peteroli buriko murimba. Iki ni inkebuzo nagomba kubabwira, ariko nagira ndababwire yuko hariho umwizero, hariho umwizero, kuko ndabona incabwenge nyinshi, ndabona abagwizatunga benshi bamaze kwinjira mu gikorwa c'uburimyi. Aho igikenewe nuko tuva mu kajagari tukarima neza. Naha rero nababwiye ko aha ngomba kuzohagira umurima w'akarorero ku burimyi bw'umuceri, tuzane amazi akwiye, tuhakore neza, mu muzosanga hashajije. Iki giterwa c'umuceri iki turizeye ko kizoba mu vya mbere bizotuma mu Burundi inzara tuyisezerera.